Hello guys, welcome to today's mini market, and we have the best one in the Gambia, the best seller here, and we are selling all kind of products here. Właśnie po wielu latach prób znaleźliśmy idealny sposób, w jaki sposób spowodować, żeby nasze umiejętności kręcenia filmików przełożyły się bezpośrednio na alkohol, który pijemy. Także kochani, dostaliśmy jedyną propozycję na świecie, że zareklamujemy supermarket w centrum Senegambia, który nazywa się Today Supermarket i dostaniemy za to napoje alkoholowe. Bang! Jak to brzmi? Jest taki obły nabój kształt, ale to jest perfum. Ja psiknę Krzyśka, żeby potem ładnie pachniał. All the liquors are favorite here, all the alcohol, the favorite beers are favorite here, Welcome to my castle. especially the Julbru and export is famous in the Gambia. Every customer, for the one buying small, the one buying large, welcome to you all, and we appreciate you people for every effort you take in. Yeah, today market is the best market in the Gambia, where you get most cheapest price. I teraz w nagrodę na dworzu odbędzie się tak zwana konsumpcja piwka. Po co ja mam wystawiać faktury? Kiedy można dostać Julbru jako zapłatę. Ale dobre są te piwka, wiecie? Jest git. Powszechnie wiadomo, tosty francuskie to jest taka akcja, która służy wszystkim ludziom na świecie do tego, żeby odzyskiwać pieczywo, które już jest niezdatne do spożycia. Więc wyobraźcie sobie, jacy musimy być bogaci w takim kraju jak Gambia, że robimy tosty francuskie ze świeżego pieczywa. Obłęd. W ogóle akcja jest taka też, że jak chcecie kupić trochę oleju w Gambii, to idziecie do pana dziecka i pan dziecko albo pani dziecko daje wam taką buteleczkę i nalewa tam z bazy. On jest jakiś zanieczyszczony na dnie, nie wiem o co chodzi, ale smaży jak kujawski. Przypominamy, że dzisiaj jest ostatni wieczór, żeby usłyszeć DJ-a Leslesa w Beach Barze. Bonjour Gambia. Jeżeli myślicie, że przyjedziecie do Gambii i sobie podłączycie laptopa, telefon i prąd popłynie z gniazdka i wszystko będzie spoko, to niestety się bardzo mocno mylicie, bo jeżeli wynajmujecie pokój tak jak my to robimy, to w waszej gestii jest to, żebyście zapłacili za prąd. I płacenie za prąd odbywa się w taki sposób, że musicie kupić nic innego jak prepaid po prostu. I każdy pokój ma taki swój licznik, w który wstukujecie kod i wtedy dostajecie energię w kilowatogodzinach. I my kupiliśmy 69 kWh za 700 dalasi, czyli za 14 euro mamy prąd na 7 dni. Więc ja teraz przepiszę ten kod, który ma z 20 cyfr i to umożliwi dobicie energii. Jedziemy. Taki uśmieszek tutaj jest na tym, że jest spoko. I myk, doładowane. Sadzić, palić, zalegalizować.
Zrobiliśmy sobie misję ogrywania bekowych billboardów, a jest ich tutaj od groma. Polujemy nadal na mojego ulubionego, czyli wysysanie soku z worka, ale złapiemy go. To przed nami, to łuk triumfalny w Banjul. Przyjechaliśmy odwiedzić stolicę i trochę wam ją pokazać. No elo, jesteśmy w Banjulu na drugim bazarze już. Jest trochę spokojniej niż na tym pierwszym. Szukamy naszego ulubionego dania, ryż z rybą, które było dotychczas nasze ulubione. No i zaraz się pewnie wbijemy tam głęboko, więc będziemy relacjonować. We're looking for food, like rice with fish, you know? Gambian food. Yeah, Gambian food here in the market. Nasz typ nas zaprowadzi. Połączyła nas wspólna miłość do Lewandowskiego. On powiedział, że Lewandowski jest jego najlepszym przyjacielem. Lewandowski. Więc wiecie, piłka nożna tutaj łączy, że tak powiem, kultury. Pomimo, że nie oglądamy. Pomimo, że nie oglądamy, no. Tubab, tubab. Yeah, Dubai mean white man. I know. Jest tak jak w centrach handlowych jest, wiecie, to jedno piętro, gdzie jest szama. Tutaj jest. To jest to miejsce na bazarze, gdzie tutaj jest szama. Zobaczcie, tu się wszędzie gotuje, wszędzie się... No dzieje się tutaj, naprawdę. Przemierzyliśmy tutaj jakieś 15 minut straganów, jak kiedyś za starych dobrych na stadionie dziesięciolecia. Brudno, wszystko z drewna, no i trafiliśmy do restauracji, są kafelki na podłodze nawet, no będziemy jedli za chwilę benecin, czyli ryż z rybą. Wcześniej nie wiedzieliśmy, ale już wiemy, jesteśmy na Albert Market. Dostaliśmy znowu takie kawki małe z tą aromatyczną przyprawą, która została zidentyfikowana wcześniej przez Roberta. A właśnie wchodzi nasze jedzenie na stół. In Gambia, the ladies first. W Gambii panie pierwsze. Hey, sorry. I tak jak powinno być. Boss lady. Smakuje jak apteka. Jest przepyszna. Wczoraj nam się lekko poślizgnęła noga. Było ciekawie to zjeść, ale to nie było to. Ale to jest rewelacja, naprawdę. To jest ryba, jest jakaś taka kwaśno-ostra pasta, która wygląda jakby był w niej szpinak, ale zgaduję, że to pewnie nie jest szpinak. Jakieś takie słodkie coś. No tu w ogóle jest dużo zgadywania, co to jest, ale to nie ma znaczenia, bo wszystko jest bardzo, bardzo smaczne. Tu po lewej macie statek, który jest elektrownią, która zaopatruje 80% kraju w energię elektryczną. To jest wielki generator diesla na łódce. Idą prosto od niego tutaj druty wysokiego napięcia, coś niesamowitego. Dowiedzieliśmy się też, że ludzie, którzy pracują na tej łódce, mają zmiany po 24 godziny, są przywożeni łódką i śpią w hotelu. Okay, and now we turned right, we're going straight. Gambia Tourism and Hospitality Institute. We're going towards Latrikunda. We're going towards
Going straight. Latrikunda. Okay. Right now we're passing through Republic du Senegal. I think it's a Senegali embassy right now. Yeah, it's Senegali embassy here, yeah. Cała sprzedaż fury Gate rozwija się w tą stronę, że dzisiaj generalnie byliśmy w custom office, żeby zapłacić podatek za samochód. Okazało się, że jest jakieś totalne nieporozumienie i ludzie tutaj oszukują na podatku, czego nie wiedzieliśmy. I teraz jedziemy, żeby kupujący samochód mógł go obejrzeć drugi raz. Nie wiem dlaczego, ale tak chcę. No i w poniedziałek, jak już fura będzie zarejestrowana na rejestrację BJL, na mnie z kolei, będziemy mogli ją sprzedać legalnie. Wtedy, w końcu, bez przypału. Nie będę opowiadał całej procedury, bo się po prostu. O, tu. Dawaj. Hello. Wygląda prosto, co? Typ przyszedł, obejrzał i kupił. Żebyście nie pomyśleli, że sprzedawanie poszło nam tak łatwo. Najpierw odebraliśmy miliard telefonów od typów, którym wydawało się, że mówią po angielsku. Hello, yeah. I mean, how much is the car? Yeah. So after since I explained to him about the car, he said either you can maybe send him the picture of the car through to this number in the WhatsApp. After I call you after. I don't speak English. Yes. Okay. Następnie 3 albo 4 wizyty w urzędach oddalonych 30 minut samochodem z miejsca, w którym mieszkaliśmy. Zostawianie paszportów w zastaw i takie tam. A ten typ... Tak, ten typ twierdzi, że po tym jak Ja Rule, ten raper, przeprowadził z nim wywiad, został najbardziej sławnym amerykańskim piłkarzem. Ja Rule. Yeah, the best talker in America and the best footballer. Ja Rule. They interviewed me and I became the best footballer in America. I won the cup 3 times. Robert postanowił mnie wziąć na randkę dzisiaj, obejrzeć krokodylki. Tak. Szukaliśmy najpierw cyrku Zalewskich, ale okazuje się, że nie ma go w Gambii. Tam zazwyczaj chodzimy. Nie ma McDonaldu, także wiesz, zostało tutaj. Za 2 euro można obejrzeć krokodyla, więc... Możesz wziąć jednego do domu, tak duży jak uniesiesz. To jest, Krzysiu, jajo krokodyla, nie? Oto. Jakby kto pytał. Jakby kto pytał, to jest jajo. Z tego będzie krokodyl, nie? Nie? Będzie. Cicho, będzie z tego krokodyl. No tak, słuchajcie, no tutaj mamy takie bardzo duże drzewo. Ma około 500 lat. Mówią na nie drzewo słonia, czy coś takiego. Czy coś. Jest tak ciekawe, słuchajcie, że ludzie przyjeżdżają, wchodzą tam między korzenie i spędzają tam czas normalnie. Jest sztywny, ale trochę miękki. Czasami miękki, czasami sztywny. Tubab, give me one camera. Tubab. Tubar to znaczy biała po tutejszemu. Jesteśmy tubabami. Tubab.
Buła jest w wersji deluxe, bo pani włożyła tam chyba wszystko, co miała. Czyli oprócz farszu na ziemniakach i w sumie nie wiem czym, sosie, weszły jeszcze warzywka, a na sam koniec jeszcze frytki. Także pełen repertuar dzisiejszego wieczoru. Robski wszedł do kebaba na dworcu i powiedział: poproszę mieszane na cienkim, ale bez surówek. Świetna rzecz, polecam. Pierwszego dnia śmiałem się z Krzyśka, że zdecydował się na jedzenie w takich hardkorowych warunkach. Następnego dnia poszliśmy jeść gdzieś indziej, w miejsce, które wyglądało na bardziej przestrzegające zasad higieny, no i prawie wszyscy się trochę zatuliśmy. Więc dzisiaj Krzysiek wjeżdża na białym koniu do Fanta Restaurant, do tak zwanej pani baby. Welcome to my castle. Wróciliśmy dzisiaj do restauracji obok chaty, którą mamy. Krzysiu wczoraj tutaj jadł obiad, a dzisiaj wszyscy tutaj zjemy obiad. Kosztuje on poniżej 2 euro i jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry. No powiem wam, że to jest bardzo smaczne. To danie kosztowało jakieś 7 zł w przeliczeniu na nasze. Powiem wam, że ta pani naprawdę wie, jak przygotować męski obiad. To jest tak zwane węglowodanobójstwo z domieszką cholesterolu. Fasolka jest ubłędnie dogotowana. Kurczak to jest taki kurczak, jak babcia robi. Jeszcze jest tam cebulka, majonezy. Masakra. Dzisiaj jest pierwszy wieczór, gdzie wyszliśmy z buta z domu. Tak, jeździmy cały czas samochodem, bo odległości są spore i kompletnie nie wiemy, gdzie jesteśmy. Misja jest taka, żeby pójść nad morze. Prawdopodobnie złapiemy jakieś piwko, ale nie martwcie się, nie wypijemy ich za dużo, bo są bardzo drogie tutaj. Sebek dostał mój aparat i wpadł w szał robienia zdjęć. Ale jest całkiem niezły, muszę przyznać. I know Poland. I'm also Lewandowski. Lewandowski. I'm Lewandowski, I'm Robert. Robert Lewandowski. And you? Łukasz, the same as him. Yep, from Poland. Poland, all Poland. Yeah, from Mauritania. Do you know Mauritania? Yeah, we've been there. We Yeah. parked because we came by car here. Yeah. We drive the whole way from Poland. Okay. 8,000 kilometers. I really like to go to Europe. I like it. Have you ever been to Europe before? No. I just to go there to Asia, Dubai. Dubai, okay. Hello, you? Pewnie już nie pamiętacie takich czasów, kiedy w miejscach, gdzie mieszkają normalnie ludzie, nie ma żadnych latarni. Ale tu jest właśnie tak, jedyne światło, które mamy, to jak czasami jakiś samochód przejedzie z naprzeciwka i zaczyna na nas trąbić. Mam info już. Jest mecz Algieria kontra Gambia teraz w telewizorze. Nie mam pojęcia, jaka to jest liga, ale wszyscy są w telewizorach. Wszyscy. Few crumbs for him, but he set up the goal there. Danzo coming forward and turning it in. It's 1-1 here. Widzieliście kiedyś takie bogactwo? Cała ściana wyłożona kaflami. To jest mokry sen. Przepraszam, miałem tego nie używać. To jest sen każdego Polaka w latach 90. Wywalić całą ścianę kaflami. Jeszcze w dużym pokoju ciężka kanapa ze skóry. Wiecie, o co chodzi? To jest jedna z główniejszych dróg w Serekundzie, którą już przemierzaliśmy samochodem.
a dzisiaj się podjęliśmy tego, żeby ją przejść. Byłem na sympatyczniejszych spacerach, bo strasznie tutaj fury. Jeżdżą bardzo szybko. Ale dzisiaj jest nasz dzień na piechotę i nie ma narzekania. Zresztą zaraz dziabniemy, wiecie o co chodzi. O, jest jeden z moich ulubionych billboardci. Że za 40 megabajtów możesz mega surfować po internecie. Masz tak, do wyboru Twitter, WhatsApp, Facebook, Instagram, Snapchat, Sebek powiedział, bo on jest bardziej młodzieżowy, i Viber albo tak zwany Viber. I za 40 megabajtów możesz robić wszystkie te rzeczy, no nie? Przez jakieś 30 sekund mniej więcej. Więc sztos. Często tu przychodzisz? Tylko jak mnie ktoś zabierze tutaj, no. Mieliśmy wracać do domu, ale wpadliśmy na małą partyjkę w bilard. Zamówiliśmy sobie 3 piwka, na tyle było nas stać. I Robert właśnie reprezentuje Polskę. Jest cały na biało-czerwono, ma na plecach wytatuowanego tego orła polskiego, Lecha Wałęsę i Piłsudskiego. I gra właśnie w naszym imieniu. Ale nie widać, bo jest w koszulce. Добрый вечер, дорогие друзья. Меня зовут Ибрагим. Я приехал из страны в Гамбия. И добро пожаловать, все друзья из экскурсии. И когда вы приедете сюда, вы можете отдыхать хорошо, потому что у нас здесь жарко солнце. Это не как у вас зима, там очень холодное место. Так что добро пожаловать, все приходите в Гамбию. Мы вам все ждут, короче. Респект. Sammy, the taxi driver, you know. This is the first time of meeting, you know, my guys, you know, who might be from Senegambia down to their resident that are living, you know, for so long now, for a week now. And I hope them and I wish them good luck, you know, after going back or whenever they come to the Gambia. Anyway, I wish you good luck. Thank you. Okay, wish you good luck. Have a good day. Boys in travel. Wczoraj trafiliśmy na gambijski zajazd z zwariowanym panem dredziarzem i z 2 strasznie fajnymi babeczkami, które naprawdę zrobiły na nas super dobre wrażenie. Trochę potańczyliśmy, powygłupialiśmy się, pogadaliśmy. Pan ochroniarz pił herbatę, a puszczaliśmy muzykę z takiego sportowego Fiata żółtego. Fiat model Lamborghini. Tak. No i fajnie było. Potem się jakoś tam sytuacja odrobinę wymknęła spod kontroli. Zaczęły się schodzić coraz to dziwniejsze postacie i musieliśmy pojechać do domu. Ale mamy kontakt do naszych koleżanek i mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Słuchajcie, jak pewnie wiecie z naszego Patronite'a, częścią naszej wyprawy do Afryki jest zrobienie krótkiego dokumentu na temat warsztatu samochodowego, który się nazywa MEXAC i działa jako organizacja non-profit, która uczy młodych Gambijczyków, jak naprawiać auta.
Więc idea jest jak najbardziej słuszna, mega się tym jaramy, bo sami lubimy pomagać, więc tym bardziej zrobiło nam się miło, kiedy się okazało, że jest taka firma w Polsce, która się nazywa InView Medical. I to jest firma, która dystrybuuje taki sprzęt, który jest dosyć skomplikowany, Robert opowie o nim za chwilę, który służy do tego, żeby ratować oko. Okazało się, że jest tam pani Weronika, która nas ogląda, jest pan Maciek i Robert, którzy się tym zajarali i przekazali nam taki zestaw, który jest mega pomocny, a Robert wytłumaczy, do czego on służy, bo jest trochę lepszy w technicznych. Tak, sprzęt nazywa się soczewka Morgana i służy do ratowania oka. I to jest pierwsza pomoc, zanim zdąży dotrzeć do Was ambulans. I w zestawie macie właśnie taką soczewkę, którą zakłada się bezpośrednio na oko i wężykiem podłącza się do niej taki oto płyn Ringera, który służy do czyszczenia i no, generalnie pierwszej pomocy. Jest to rzecz szalenie pomocna, jeśli wpadnie Wam coś do oka lub macie jakieś oparzenie chemiczne. Czasami wręcz potrzeba, żeby taki płyn dostarczać tydzień. Ja sam miałem kiedyś taki przypadek, że miałem poparzone oko w dzieciństwie. Wtedy jeszcze nie było takiego sprzętu, a wiem, że byłby mega pomocny. Także wielkie dzięki dla firmy InView Medical za to, że się w ogóle zainteresowali tematem i oprócz tego, że będziemy chcieli jak najbardziej rozprzestrzenić informacje o tym, że istnieje taki warsztat i pomaga Gambijczykom, to możemy przy okazji im pomóc w jakiś taki po prostu bezpośredni sposób. Dostaliśmy też model oka, który służy do treningu zakładania tej soczewki. No i co, no silikonowy model pan Maciej wytłumaczył nam we Wrocławiu, jak się tego używa. My mamy tą wiedzę przekazać. Mam nadzieję, że będzie to pomocne. W zestawie macie takie dwie soczewki Morgana, które się tak wkłada do oka, nie? Tak jak tam Robert pokazywał. Oraz to jest w zasadzie element kroplówki po to, żeby móc to wcisnąć w butlę i zrobić, żeby oko było zdrowe. I można było oglądać vloga na przykład. Albo fotki na Instagramie ładnych dziewczyn. Albo naprawiać samochody w tym przypadku. Nie wiem do końca, jak się tego używa, bo to jest lity pręt podłączony do czegoś w stylu stetoskopu. I uczeń właśnie używał tego do diagnozy, nie wiem dokładnie czego, ale wiemy, że na pewno hałasuje nam sprzęgło. Jesteśmy w szkole Meksak. No i jak widzicie, jest potężne zaangażowanie w tą naprawę. Naprawdę fajnie to wygląda. Chłopaki wiedzą, co robią. Bardziej im przeszkadzamy niż pomagamy. Ja? Buba zidentyfikował nasz problem z wyciekiem oleju. Okazało się, że przecieka switch od ciśnienia oleju. Także dostaliśmy od Heinego namiar na 2 sklepy, które mogą mieć, nie muszą, ale mogą mieć właśnie taką część. I jedziemy właśnie sprawdzić, czy przypadkiem będą ją mieli. To jest trzeci bankomat, który przed chwilą nie zadziałał. Raz piszą, że nie mają pieniędzy, raz piszą, że karta nie działa. No i wiecie, w tym momencie jest już godzina czasu w plecy, bo nie da się hajsu wypłacić. No. Takie są realia, wiecie o co chodzi. Wróciliśmy do warsztatu, udało nam się kupić czujnik ciśnienia do silnika. Nie wiemy jeszcze, czy będzie pasował. Prawdopodobnie będzie, mamy 50% szans jak zwykle. No i co, za chwilę go wymienimy. Skrzynia już chodzi cichutko, olej nie będzie uciekał. Niebieski jest z powrotem w pełni sił, tak jak był wcześniej.
wyleciliśmy z chaty, bo usłyszeliśmy dzieciaki. Jest tutaj setka dzieciaków albo więcej. Po ulicy chodzi jakiś taki przebrany stwór i wymachuje maczetami i goni dzieci. I dzieci się go bardzo boją. No i zaczęliśmy sobie kręcić tak jak to mamy w zwyczaju, ale wszystko się rozbiło klasycznie o jakiś tam hajsik. No i właśnie sytuacja jest skomplikowana, bo zazwyczaj nie chodzi o hajs. No, jakby sytuacje się dzieją i one są autentyczne, ale czasami jest tak, że coś się zadzieje i automatycznie później wszyscy wyciągają rękę. To jest w jakiś sposób zrozumiałe, bo nikt tutaj nie narzeka na nadmiar pieniędzy raczej. Ale my już nie mamy pieniędzy po prostu. Wydaliśmy wszystko na noclegi i na jakieś podstawowe jedzenie. I ciężko być tym białasem, który nie ma pieniędzy i nie daje nic dzieciakom. No. Cały ten kraj jest amokiem. Ciężko jest w ogóle cokolwiek zebrać do kupy, jakąkolwiek historię, bo za chwilę i tak kończymy z amokiem, no nie? Cokolwiek się nie zaczyna dziać, naraz stawia się taki krzykacz, który powtarza w kółko to samo, no nie? I w kółko, i w kółko, i w kółko, i w kółko. I znowu kończymy z amokiem zamiast jakiejś ciekawej sytuacji, no nie? Mamy kolejnego tutaj kandydata. Kandydat na prezydenta osiedla Sandżaba. Dzień dobry. Będziemy... O, widzicie? I pomimo tego, że mamy tutaj ważną sytuację, to i tak znajdzie się ktoś, kto będzie nam przeszkadzał w tym wszystkim. O, widzicie, co się dzieje? Brawo! Cieszymy się każdym momentem świętego spokoju. Aktualnie nie ma przy nas 20 małych dzieci. Nie wiem, co się stało, czy dobranockę właśnie grają na chacie, czy co. A to jest nasza Ośka. To jest nasza Ośka, tu jest deptak główny. Usługi krawieckie, usługi wszelakie. Możecie tu załatwić dosłownie wszystko. Ale jak wiecie dobrze, sercem każdego dobrego deptaka jest knajpa. I jest tutaj Fanta Restaurant. Fanta, ponieważ nasza pani ma na imię Fanta, tak? Można tak mieć na imię. Będziemy wspominać to miejsce z łezką wokół i z burczącym brzuchem. Zapewne kojarzycie w Polsce coś takiego jak Subway. Takie kanapki zrobione z plastiku i innych chemikaliów. Tutaj jest oryginalny gambijski Subway. Wszystko jest zapakowane w gazetkę, elegancko. Ma prawdziwy smak. A tu mamy danie jeszcze na wynos, bo pani mnie nie zrozumiała, że chcemy 2 kanapki. Ale to nie ma problemu w takich miejscach, żeby po prostu, że tak powiem, go with the flow. Pani nie zrozumiała, że nie chciałam kanapki, że chciałam kanapkę. Wziąłem danie, jakby było na odwrót, też by było cool. Nie ma się czym przejmować. Jesteśmy w drodze do urzędu celnego w Banjul. Ja od dzisiaj będę podatnikiem, będę już w Gambii legalnie. Będę miał swój numer TIN. Ja do końca nie zrozumiałem, co to jest, ale wydaje mi się, że to jest taki NIP. Nawet mi się k***a nie chce tego liczyć, a to jest tylko połowa na podatek, na cło za furę. Wszystko szło już zgodnie z planem. Wszystko dogadaliśmy. Nawet dogadaliśmy jakieś rzeczy, co się udało dogadać, a nie były w planach. Ale teraz nie ma internetu. W jebnym urzędzie celnym i czekamy kolejną godzinę. Tak się wędzi ryby tutaj i to są catfish, czyli to jest sum. No i dobra, co? Pooglądaliśmy rybki, idziemy teraz nad morze. Zabić czas w oczekiwaniu na urząd celny.
I mamy znowu kawę tuba, czyli coś co trzepie jak wiecie, jak 6 espresso z ekspresu. Poszliśmy sobie na bazar na kawkę, no i spotkaliśmy tutaj bardzo miłego fryzjera. Pijemy sobie kawkę, gadamy sobie, opowiadamy sobie bajki o Europie i lepszym świecie. I jest fajnie, no. No my dzisiaj nic nie załatwiliśmy, pojechaliśmy pół godziny w jedną stronę do Banjulu, żeby wyrobić w końcu to cło, ale w urzędzie celnym nie ma neta, więc załatwiliśmy tyle, że odzyskałem paszport. No. Bo w piątek mi zabrali paszport w ramach zestawu, żebym nie uciekł bez płacenia cła. Także w sumie to mogę już uciec bez płacenia cła. Żebyśmy cła jutro ogarnęli w końcu. O, ale dobre.